Pea foi o lo tala no atu ia ai mafau i lau malanga mamao mai le tausanga le nei. Ona i langona lava lea le whangai e tia o le loto. Pea e manatu ai ea na taitai mai a oi le nei tausanga. Sa tatou ai maunga mai foi vanu. Le toi po se lilo le whamai le whampenana fia ele ni lalolangi. Ngata ua le no foia le no foa le nei tai au. A oi, o loo iai le wha maoni o le atua i lo a inga le tai au le nei. Mea le nai le mawai ai le anganga le wha whetai atu i le atua. Wana le ai le atua. E le iloa pe wha whewheo na tau mai le nei tausanga. Ana le ai le anganga pa ia o le atua. E le mawhaia o na tā whaia nei whaai unga le lei o le nei tausanga. Wa e lala mai maututu atu, wa e manuia wa u manuia. A me le toi ave se pati a te ia le nei tai ao. Pa talo fatu i lau sunga le sui te tai. Pastor Ropati ma le faltua e a fale. Pe foi le sui sunga i whawhengainga ma faltua, toi ina ma faltua ti a kono. Ma le lasi o le tato e kalesia le nei tai au. O te whatalo fatu e te oi le suafo Yesu. Ma lo le fa malos. Nga lo for soi fu manuia. Vea foi le nei tai au e. Fa manuia to ele kirisimasi mai se o matou ainga. Ile e kalesia. Hallelujah. Ni ia le atua wa tatou taunu mai nei tausanga. Ia fa mana tuina fatasi. Le kirisimasi. I New Zealand nei, praise the Lord. Ia e mai se foi ai foi lo fa fonga mai lungo penga te failang. Ia te fa talo fa tia te oil nei tai au. Pa whetai lau whatanga ino nei au au nanga e anga i atu I lau mota ma lau lawa. It's not about religion, it's all about Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Pa ta lau whatu foi nei o tātou mātua, le tamao le fale, ma le tinao le fale, tal tonu o mafuta mai lungo tupenga te whailang. Pa ta lau whatu I lau sunga le whawhengainga basa sepi, ma le whatu e asoi. Tātou le mafuta ai le nofanga nei ai tal tonu o tātou mafuta. E ala le whatasi mai o le mana o le anganga pa ia o le atua. Na saili ai le atua, ile upo le atua mo le nei tai au. Ia tal tonu foi a wanga le leile atua e whapena ona, au maila na upo e toma tauina I ta ua. Ia ile whai unga o le nei tausanga, ile aso sa muri muri o le nei tausanga. E ia ile au kerisiano lo la tau whamana tuina le whana umai o Yesu Keriso. E ai foi leu kerisiano e le talitonu I le whanau mai o Keriso. La tau te leo whamana tuina ia e whaaloalongia lo la tau talitonunga. Al tai au le nei. E leo to e pepe Yesu. E leo to ia Yesu I le fale o povi. E leo to ia Yesu I le taimi o le tusi ngai ngoa. O le tai au le nei a o e vivi I lau atua. O lo a fio ia I le tu tau matau o lona tama. Fa au la nga luenga o le fautua mo oe, fautua mo oe, fautua mo au. Le ala foi le o lo sangi fia mal tai au le nei. Le anga o lo o iai le o lo fautua mo oe. E te le o la sama noa na oe le o langa le nei. There is someone that is interceding for you on behalf of you. Amen. Mena whaftai I le atu o lo iai le o lo fautua mo I taua. So o le autula o le la unga le tai au le nei. Whapero na whaitauina. O le soifua mai o Yesu Keriso malona mafuanga. Pe ato li liu seisi tu e iai le mafuanga o le whanau mai o Yesu Keriso I le lalolangi le nei. E le teitei no fo Yesu saufia sau lalolangi le nei. E iai le mafuanga na whanau ai. O le foi te alala mai. Whamana tuina lo waso whanau. E iai le mafuanga o lo whanau mai. Amene. E kele la mafuanga o ngai ke iloa ma. O ngai ke sila fia. Nga whangau mai ke riso e whakau inga. Ai o le whanau mai o le Mesia. E leo se tala na tūsia o le valo anga na valo ia.
Whako a kusi ngeia e pelo wheka. Inga uala kou maua le whaalinga mai le langi. E iei le kama o le a whangau mai. So mai e le kusi a kengese. Ngā walo ia mai e le whangau mai o le kama. Sau e ia se ia o le kusi a whaalinga. O lo kau mai ma whaailoa mai. E iei le tama o le a whanau mai. Hai ke sila fia. Le whatoanga i e tena. Na ave ai e le atuana na misiona i le lua i tangata. O le ale mena tupu. Na toi lalo le ulua i tangata. Ai le toi lalo ai le misiona le atua. E ui ai le whale tonu o le tangata. Ai le whale tonu ai le misiona le atua. So, o le whanau mai lau Yesu Keriso. Mo lau si la fia. E iai le mafuanga. Valo ia Isaia. Tusie, Isaia e fitu suma le whawhai mai. O le mea lea e tuina mai ai e lea li. Lava le whailonga ia te autou. Whauta e tō le taupou. Ma whanau mai se tamatane. Na te whaingoa ia te ia o Emanuelu. Kei loa e lua ingoa Yesu kei minga whangau mai. O Yesu Keriso ma Emanuelu. O Emanuelu la ngai kei loa whai mai. Ua iai le atua whātasi mai tātou. O le awhio ma le whanau mai o Keriso. O le whailonga o le aua i mai o le atua. Ia i tātou. O le tai aula le nei. O lo tātou whaamanatuina. Le aua i mai o le atua ia i tātou. O lana tangata sa avea ma palea lii. O lana ngaluenga whatino. E te alala mai o le tangata wa aua i mai ia i le atua. Praise the Lord. Ele teitei whanau le tama I Peter Emma. Lai whapea kai sala au kuso ia I le lukalo ma tau puelua. Whapea o lai nate tāpena ina le tusinga ingoa. Ai o se mea na maua mailo na poto. Ai o se mea na maua mailo na tamailanga e maua lungar ka malo kai sala au kuso. I le kaimi o pulea Roma le lalolangi. Ai le iloa I kai sala au kuso. O le tāpenanga o le tusinga ingoa. O le whātaunu uina. O le valoanga I le mea e whanau e le tama. E ta tau na whanau le tama. I pētele ema. Lala e ka penga lava e. Kai sala le kusinga ingoa ma le leiloa. Whai mai le kala mika I lima whai upe lua. A o oe. Pētele ema e wharata. E iti oe yafe o yuta. A e tupu mai a te oe mo au. O le tama e whaima whai pule ia Israelu. We are serving a sovereign God. A all-powerful God. E le aise pule e mawhaionga ia matchinga le pule a le atua. Lai whapea kai sala au kuso. Ai olo nā tamai le ka penga le kusinga ingoa. Ai le ai. O lai wha polo kalame le akua. Le mea e whangau le kama inga ia kaungu o le walaanga. O lo kau mai kusia mika e lima whai upuelua mai. Pete le ema. E ui anga e kiki ai o le a kupu mai a ke o le kama e whai mawhai pule o Israel. E lo le wha polo kamala menga e le atua le whanau o lo nalo. E pero whekanga after prophecy, prophecy after prophecy. Aisea, langa ele se kama nga whangau nomo le kama leo Yesu Keriso. Nga whangau e ala I le koa maalia mai le anganga paia. Le ala keilo, e mawhinga whako ka kou e le anganga paia o le kua. E ala nga whako ka kou e le anganga paia o le kua. Inga ia whangau ni mea fau. Langa mga ole aku e whaingi me lalangi ngei e whao ngā ai oe ma au whai loa ile ma kaukia o le akua. Hallelujah. A mai kala le akua ngai avangoa e Maria. E mai Maria, yes. O leo ke avangoa. Whao ngā loa e le akua Maria e whai loa ilonga ma kaukia. Ma whangau ai le mea fau le lalolangi. Leo e alala mai o oe ngā maa fuanga e alala mai o ngā le mea fau ngā whangau ia Maria. So lo kavala wingala. Nga whangau mai I ai Yesu Keriso. O lo kafa winga. Nga whangau mai I ai Yesu Keriso. Anga le ai Yesu Keriso. Le kale sia le winga le ngei o langa kau ki o lai. Amen. Amen.
Yesu Keriso elewi nga lengei olanga anga le Yesu Keriso ele kaua kaua nga ka famangu yinga anga le Yesu Keriso ele kaua kaua nga kaua fa saolo koinga but sometimes maka ko kaua kaua nga ka faola inga ai ele kari kongo nga ke faola inga ele se kai me ke fai mai Yesu a ua kanga kole langi wa mau kingo ke alu leo le fa va ongo Keriso. But deep inside of your heart, you don't believe it. Hallelujah. Are you with me this morning? Ave Yesu patile tu le taya. So le kalesia. Ole asole nei ole asolo famana tuina ile fa na o Keriso. Ole alo le tua. E yai lona mafuanga mua. Na fana mai Keriso. Ina ia faola ina le lalo langi ia teia. Yone tolu fe posuma leono, for God so loved the world. Fai mai, ua fape alava o nalo fa mai o le atu le lalo langi. Aya. Fai mai e alofa le aku le lalo langi. A ole ke le nga feika ngaka langi ka lalo langi. A ole alofa le atu le lalo langi. Mea nga sawa Yesu ongo le lalo langi. Fai mai, for God so loved the world. O oe lea sa i le lalolangi o au lea sa o le lalolangi kako uma. A o kako le lalolangi le mea nganga whanga wa Yesu inga ia au mai ka ue a mea makangaka o le langi. Lea lai ke ngofo mai le kai au langei ua a vea oe makangaka o le langi mai le lalolangi. Onga ua whanga u mai le alo le atua soifua. Amene. Fai mai e lofo le atua i le lalolangi. Le kalesia fai e lofa le tua le lalolangi e ka kau fai o ngaka ko walo lofa i ka ngaka lo le ilo le lalolangi. Langa nga whangau mai Keriso malanga misionga. La ua fai le langi ai ko le misionga ngai a ke oe ma. Praise the Lord. Whaola inga le lalolangi ia te ia. Mai le Roma i lima fai upasuma le iwa na anga sala o na o atamu ai ami o tonu ono Keriso. Ngau nga sala o akamu e ke whangau mai, ngai whangau mai amale ang sala. Kusa pele, isa wang sala nga whaia. E ke whangau mai loki nga. E ke whangau mai male ang sala. Sa au whangau mai male ang sala. Aisea, whai mai kasir ka ngaka nga. Ngale anga. Anga sala umay ka ngaka yang muli mai a keia. Ai nga ua, whangau Keriso peong whamanga kuinga kaya au langei. Whai e Keriso lele lenga whai mai. E kasir ka ngaka nga usikai. Aua ka ua mio kong uinga au mai ka ngaka uma. O e wha kua i longa suafa. E kaua mio kong winga oe o ngore whangau o Keriso. A whaile ke kalia Yesu. E ve malia ima whaola i lo wolanga ma lau soifua. Whakanga o ia e ve ma o ngā kukongu ngā le mbu o lo wola. O ngā veala o e makangako le langi. Amene. E alo ke vai kuiskaka pe e popula mai e pe e lingangako le langi. Leiloa la pe langi pe lalolangi o leiloa po fermele ke iai. Ia le fa matsunga fa fenga se pe iloa i lau popula, ha? Ma ue ke moe mai o le ile mamalu o le akua. E o yesi fangu vai. So ai manga ola e ke veo e makanga ko le langi. Le kalesia mai o lo sila mai lunga o penga fai langi. Manga o mia lo kalia le kama le nga fanga au le fa mangaku le aso ngei. Lang olesi kaimi wa pisi le lalolangi just to celebrate, just to do their celebration, but they don't want to receive Jesus Christ as their Lord and their Saviors in their heart. Ngapau le mea ole ingu paki, fai paki. Kaloka leo pe fasioke ye lesi. Ai sai le mga nga o kalia Yesu le mafuanga o le celebration. Hey. O Yesu nga mafua yo nga kako fia i le kaya o lengei. O le whanga o mai o Keriso. E leo se ingu ngā pia. E leo se ula ngā maluanga. E leo ngi poko ngā inga. Aya. O le kalia inga. O le kama le nga whanga o mai. A wā kako le kalia inga. E le aia se uinga o le celebration. Ia i loa oi o le tangata o le langi. Mafua mai. Le na whanau mai. Mafuanga lo na lua.
ina ia susulu le malama i le lalolangi pongisa. Ia i lo le kako ke ola i se lalolangi makua i pongisa lava. Ngā pau ale mea e malama i le lalolangi. Inga ua la kou whakanga inga, pe ala kou whakanga inga, i Yesu o i o le malama e aruaku i le mea pongisa olo i le lalolangi. Ka mai le yoang e suma lua whau pe whasuma le ongo ua au sau o le malama i le lalolangi. Ina ia le tu mau pea le pauli uli se tasi e whātua mai a ke au. A e whakua ia Yesu. Ua ave se inga le pauli uli a ua e whakanga inga le malama. Langa o Yesu o ia o le malama. A e whawhanga mai whai lunga upenga whailangi. A whai e lei kali e lo wa inga ma o e le malama. Today is the day of salvation. Le aso le ngai o le aso e ke kali e le malama maisea. Ke le kainga e ilo alo lima minguki. Le misio ngale le ngoi ai leita le anga maliu ya Felika. Ngamako laka pi se kulau le malu o le atua. Laka pi le aso lulu. Ai oki le aso kofi. Ya? E ke le malama ilo lima minguki. A o e mau le ola. A o e mau le malosi. Kalia le malama lea ilo loko. Pau foi leo le malama, ka ke wha malama inga o wala, mo wala. Nga o Yesu Keriso, today it's all about Jesus. O Yesu o le malama, tātou te mana o mia. Kele yo me ua kukupu ni ngai o ngapo. Maua foi le news mai sa, moa whanga ele sika ngaka le leo oki. Fasioki ele kama, faser kama longa, fafinge oki sa moa. Kele ka mau ko e whaiwhau sua inga malako whangau kengi. Kele ka ngaka ngā hoi. Kele ka ngaka ua pule le uma. Kele me ua kukupu leo langa le ngai kako ke o laisea. Langa o le lalo langi pongisa. Ngau mea pongisa me whai le lalo langi langa leise malama o iai. A o iai foi la se ainga o whalongolongo mai. O lai iai o le pongisa. O le kai ao le ngai e whakanga le malama. Se ia wha malama ai le ainga. Nga o Yesu e malama i lo ainga. Nga o Yesu e malama i lo uolanga malo uolanga. E ke fiu e kauma whaingi mea ke kauma whai ai. A ungoa ma Yesu e ke lewa ai a se malama. E ke oki ai ke lewa ai se malama i sea. Langa o le mea nga whangau oi le alo le akua inga ia mai le malama i a kako. Melonga kol. Inga ia wha unga kia nga luenga le fili. Kele yo ke siango lo whapenga unga koi lalo popo. Inga luenga ki Apollo. Kalongo fai mare whai keke ngai kai au. Ao le mele nga whanga wai Yesu Keriso. Inga ia avaku ia ke oe le pule male mana mau. Ka ke whale o ngā inga luenga le fili. O leo kauma whai aku e whale anga lo wa inga. Kei loe, ngā o le paua leo le mea, le kaum whariki Apollo e whainga le whaleanga o lo ai. Paua leo le mea ki Apollo le whai, ngā o le kauma whai e whaleanga lo ainga, ma whaleanga lo walawinga. Kele ka ngaka ua leo koe ngā lulue mo le ali, eisea. E leo lo lako manga onga o le whakamala ua fia i ngā luenga le fili. E ele misionga le fili, e fale misionga le akua. O oela, o le ke kule o ngā kokongu, o le kaua lea o aso uma. Pe ke liliu le akua, pe ke liliu i orki Apollo. Isi kaimi ua uma le leia le aso o malo orki Apollo. Aisea, le ngai le foir ki Apollo pe a e malo sa su sakasi. A e malo ngai e koe sauka iao. Ele manga o ki Apollo ye malo, e manga o ki Apollo ye koilalo, langa o langa mission langa o le fa koilalo lo vala winga malo ainga. Ye makai kuinga la. Ele o moer ki Apollo. E fa male mua le yane tolu vai pu e valu fa mai. O le fai le anga sala mai le ti Apollo lava ia. Awa anga sala le ti Apollo talu le amatanga. O le mea lava lea na whaalia mai ai le alo le atua. Ina ia wha umatia e ia ngā luenga ti Apollo.
Ele lai ala va ku pe o mau e failo ko ia kio ke we fa pe o sa ko pe ko. Fai mai ole faile nga sala mai le ki Apollo. Fa fe kaila ile ku ole ki ala mai. Ele mai le ki Apollo ka ko e mai le ku ka ko. Langa ole ke nga fo mai o ole ka nga ka ua ta ua mio tonuina. Se le ma ngai ole mea. Ele ai sau mea le nga faia. Ai asila sila mai le atua ia te oe. Sila sila mai le atua ia te au fa mai le atua. I am proud of you, my son. O oe o lo watali. Kele lau kaimi. Ua wha ki a Apollo e lesi kangaka. Aya. O lai ke savali a oe a lai fai meles kaka e le mea le anga lale. Le mea ki Apollo lale. Le mea ke mongi lale. Ai lai loa ua ka ua mio kong winga oe. Ongo le kama lea sa whanga umai. Hallelujah. Fai mai ka lal kuspaia. E lema fai fo ye sesi. Onga koe a vese inga i ka kou. Mai le a ao. O le atua. E o ar ki Apollo ele koe mangu malo ia ke oi. E alanga mangu malo ki Apollo ia ka ua. Onga ua ka ku ua le avangoa e whapenga onga mangu malo. Ar ki Apollo lava ia. Ele mangu malo sea. Wa uma onga osi e sure koe nala. Amene. Amene to ave sau pati pati le tua nei tai au. Na o Yesu lava ka ke mawhaia i mea uma. Ele mawhaia onga e fusu mar ki Apollo i lo malos. Ele mawhai e lau waka mai. Pe fia lava au whailonga e maua le yugi vesike. E ke le mangu malo e ki Apollo. Pe ale a Yesu e ke rua kolua. O Yesu o le pule ma le mananga i au maia. Le mawhai e onga ka kau mar ki Apollo. Hallelujah. O oe o le kanga ka kau. Ele oe o skanga ka ngofo ngofo. Ele o au o skanga ka ngofo ngofo. O ka ua o kanga ka ke kau pele kau ia souma. O le foi o ke launga aku a le lava kau le kau ia souma. Amene. Le ke launga aku alau fai mai le se bo lava yel nga o le fio ka le sam. Lava yel nga o le fio fe ko nga ia inga si le aku le upo le aku nga ilonga me amene. Ave sau pati le tua amene. Praise the Lord. Me longa fa fai mai inga ia ka ko mau ile o lai fa vau. Te loi ele ai ma se winga ke au nga ile aku ai ala ku se oli. Ele ai ma se nga ke pese ai ma o fofo mai i. Fai le coffee fai fiau. Fai le kofi koinga, fai le kofi ki a konga mai sima kofi. Ai e uma ngenga ki alu seoli. Lei a komo seonga. A ole mele nga whanga uai Yesu Keriso. Inga ia whanga winga i ka ua i le langi ma le ola akali. O le ala ua maua le avangoa ka ke o i le langi ma le ola i whavavau. Aua nge i whakamala i le avangoa lea. Whai mai ka ngaka, Jesus is coming soon. A leo ke whai aku, Jesus is just around the corner. E ke iloa i mea ia e kukupu le lalolangi ngei. Whai longo lo kau mai al kuspai e whai lo mai ai. Ua laka le si kianga. A alu le si kianga e ka leo. Ia le kele anga wona i kako e le kako ka maa whale anganga. Ele ai se avangoa i le kunga mau. Ele koe maua se avangoa whaalua pe alu si kianga ai ele alu. A o lenga whangau Yesu Keriso. Inga ia kako maua ai le langi ma le ola e whavavau. A whai o oe o kaka whaola inga o oe o le kangako le langi ma le ola e whavavau. Kalo la i o loa ao i le atua. Mai le one sumar whawhai upe ono. O fetale atu Yesu ia te ia wau nei le ala ma le upumoni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa pe ale ui mai a tau. Le ai a se si au wala ke maua i le langi ma le ola e whavavau. O le whangau foi a Yesu Keriso leo tatou te whamana tuina. O le fina ngalo le akua. Ia o umaka ngaka i le langi ma le ola e whavavau. Pangalea. Kele kirsianga o ua pei ua le karikongu i le upu lea. Fai mai wa leva ngala unga nga upu ngola kiki me au falongo ai. Le au failo ko lua le ke falongo ai ai le kupu. Le lava le makukua ka mai ki ele kupu ane mele. Ele fa ku ai mai le ku. Ele vave mai le ku. Ai wa umma lo va nga ko fa inga longa kaimi.
e si ki ai langa e kalesia. Ia ka penga lo ainga. Ka penga lo kangaka. Awange i se kia oi whawhia fianga le lalolangi o lo celebrate le kilisi masi paki. Awange i se kia ai oi. E ngā whele la unga ngi kai au le loponga ke fuafua ia. Ia au e ke alu iai. A ingo ana ko pia ia. Ingo la ua ia sparkling wine. Amene. Apas. Ka ua lo ilo le mea le ke anga iai. Le ka le sia. Au e ke ngalu e pong isa i le akua. Au a ka kou ke ngalu e pong isa. Peise i ka kou ke le malama i le upu o le atua. E mai wanga o Yesu le ala upu mongi ma le ola. E mai le lau papanga e kusi a Ferika le au alanga e mau ke oa ia e whaima kopipa. E mai please. If you don't have Jesus, please don't die. A whai e leo iai ke riso ia ke oe. Au e ke oki. Ai sea, langa e oki au ngoma ke riso. Se oli le whawhangonga me anga iai. A o leanga whangau Yesu. Inga ia maua i ka koule langi ma le ola e whawavau. Ka penga lo wahinga. Ka penga lo loko i whale. Isi kaimi ua e ka penga isi mea ma isi kangaka. E ngalo ia ke oe. O laimanga o mia le ka penga lo oe a inga. O lau whaamua mua o lo a inga. A wa ka penga inga le a inga. Ua ka penga inga ma le ka lesi. Le koe umi. E au mai ai le oli tele. Luka e lua whau pe se fulu o na whai mai leo le angelu ia teila atou. Au atou te mātatau. Au a whautau te au mai a te autou le tala le lei. E oli tele le ruru oma. Au a o le aso nei wa whana wai le ai o tāwita. Lo o tau whaola o le ali i o ke riso. Kei lo o le tala le lei le au mai a ke riso e mau wai le oli. Ai ai se ainga le oli le aso ngai. Ei se ainga le feu kai le aso ngai sia. La ko ke le mau ainga le kala le anga mo moli le angelu le au leo mamoe. Fa mai lai ai le leo mamoe, leo la ko mamoe. Au ke le kura angelu fa mai ko o mera. O i pe ke le ema le mea le fanga o le kama ko ke aku o lo au i le ie le kama lo ka oko le fale o popi. Ai fa mai nga o ka ngu o ia leo mamoe. Fai mai ua fa kasi mai au le langi ma angelu le langi. Ma avere vi inga i le aku hasia. Langa o le kama lenga whaanga, au le ka koke whamanga kuinga le kai ao ngei, o le kama e ifo uma iai ka ngaka uma. O Yesu ke riso, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Hai mauala le vangoe ke avele vi inga le kama lenga whaanga au. Amene. O ia lenga ke au mai le oli. E ke fiu e sua le oli, se isi a mea. E ke le maua le oli se isi mea e ke maua ia Yesu. Amene. Fai o Yesu mea kupu i lau a inga. Fai o Yesu mea kupu. Po fea lava le mea le ke whangoa ngoa mai ai ngai kai au. O Yesu e ke maua le oli mongi. O le kala le leile a Yesu Keriso. E au maia le oli lau a inga. E au maia le oli le kalesia. Amene. E leo se kamanga whangau mai e ke whangoa ngoa ai. E leo se kamanga whangau mai e ke makaika ai. O le kama nga whangau mai e ke oli ai. Leanga o le kama lea. Nga ke au mai le oli e ala i longa whangau mai. Mea lo naono to serve. Kasi le mafuanga nga fio mai Yesu. Nga ia wa o ia i kākou. E au nga kākou au nga aku. Ma reko se fulu whau pe whalima a whai foi. Aua foi le o le atali o le tangata na le sau o ia ina ia au na tangata ia te ia. Ai peita ia au na o ia. Ma foi na atula na ola. O le tongi ola e sui ai tangata e toa tele. Mga umia le maua se avangoa ke au ngā kuai. Isi kaimi. Pei waka kou mga o ngā le au ngā mai o kangaka. Au ngā mai. E sua e kunga oe e ke le fia au ngā isis. E o ai le moli ako singa i puvai e ke le mga oe. E sea. Anga e ke le o maua le mea le nga sau e Yesu o lo au ngā. Amene.
Ese kaimi pe ka ke fai fe au singia loa. Ni ia le akua pe waka mangaku. Waka ngofo mai lunga yo ele ka kauanga koe alu ave se ipu vai. Ase kia a Kongo. Hey, it's not about position. It's about functioning in the kingdom of God. Ole ale mawalunga le me ave yo ele akua. Fai mai le kala le akua nga sau Yesu e au nga aku ai le o kangaka e au nga mai ake. Kasi le mea nga whangau e Keriso. Inga ia oa o mai ai ka kou o langa whangau. Ia whaingo fio nga e au nga inga les kangaka male loko malie. Mwhai nga e au nga inga les kangaka e ke le o loko ia langa e whai ngon. Ke o whapea mai kangaka e ke whamawalunga pea. Au le mea lenga whai e Keriso. O le kupu. Whangau le whale o mangu. Awala mai a malia o le kangaka ola. Ele whinga kai le kuanga au mailonga kali I kari o kafi. O maile mango le au angelu. E whai loa le lalolangi. O lo ualo pele le au au avakua. Ai whai mai ngā whangau mai ia malia. Whangau le whale o mangu. Au I le ie. Wale eise avangoa e whangau ai malia I le whale kali malo. O le whai longa. Ele ia makai lunga le misionga le akua. A maka I lalo. O e foi mau au mau al kavangoa a maka I lalo la kavala winga. Awang e fai ai la kou. Ele o mala malama ile meo lo wala au yo ele akua. O a lava kala kangaka o a upu e fai ke o a maka pe lalo lo e wala winga sia. It's not about them, it's about you and God. E ele kaimi ka kou ke kuku, kai ko kasi ai lunga le akua, ma kau ka waku mea ka kou whaia, pele lei pele hanga. E o ai urunga ali, e ele kaimi e kuar ka malo, e ele kaimi e kuar whawhingi, e ele kaimi e kuar whangau. Ai whai mai, ngā whio mai Yesu, ngā ia e au ngak. Amene. Mane mea muli muli. A fio mai e Yesu e whapenga o ngā whaia le whina ngalo lona tamā. Whai upo e ono, ma lione ma ta upo e ono. Whai upo e tolusu ma le walu. A wā o te le I alu ifo mai le langi e whailo o lava loto. A o le whina ngalo le ua au ina mai a. O le manatu muli muli o le launga le tai au le nei. Na whanau mai Yesu ina ia whaia le whina ngalo o le na au ina mai o ia. E uia e winga kukusa le akua o le o Yesu Keriso o ia o le atua e whamai a ua wha maua lalo ke isi. A whio mai ma winga whakasi markangaka nga ia whaia. Aisea a wā o te le I aluifo mai le langi e whai lo lava loto. A o le na au ina maya. Ua fo Yesu le langi. A o lo ka oko langa misionga nga au maya ke oe, au maya ke au. O le saungoanga le atua, o le saungoanga ia Yesu. Fa penga uma lau kala e kakaunga fai. E le o lou loko, po lou loko o le fina ngalo, o le nga vala awinga I ka ua. O ka ua o ka ngaka vala awinga. O ka ua o ka ngaka wha awinga. O ka ua ka ngaka whao ngā inga. O ka ua ka ngaka wawavae se inga. Kasi ale the purpose is to do the will of God. Ei kai mi e whala me lave I ka kou loko, free will. A le whai mai le kala kuspaia. Ai au tele I aluifa mai le langi e whailo o lava loto means free will. A o le fina ngalo means will and mission. E iai ala ua misionga. E iai foi lau misionga. Olea. To go and bring people to Jesus Christ as membership in His family and to develop them into Christ-like maturity through the word and the work of the Holy Spirit and to equip them for their ministry in the church and life mission in the world in order to glorify God's name. That's our mission. When is the last time God loves you? Jesus died for you.
Ai eva ayaku kanga kanga e lo ala alu se oli le lo e uma o loi maka ele ko suia le menga. E ai kanga ka ai mai feste ke mo oi kangia oi. They gave away Messiah, but today it's about time for us to stand up and tell people about Jesus Christ. I say, I'm a fan. I want to come on here. You know, you have to walk with fire. You know, you don't run. Loma run. Amen. When Fama was young, we got when Fama was young, we got out. And yet, you must walk or find our life. Even if you were born out of wedlock, it doesn't matter. Kusa penga e fanga u mai ile se lalo se la au penga e fanga u ele so kama penga e fanga u ele so kinga, it doesn't matter. Ngala e fa ola oile akua, because there is a purpose. There is a reason why you came to this earth, is to do the will of the Father. Ele o oela se kangaka whakauwa. Aiai se whaiaku ia ki oe ke whakauwa. Aiai se whaiaku ia ki oe ke le kauoloa. Aiai se whaiaku ia ki oe le aingi me ke maua. Let me tell you, whai marikala le akua, ngā au sau inga i o kou maua le ola. Wau kou maua akili ele. Ke loe a sila le akua ia ke oe. E sila maua lunga langa o oe o kangaka amio kongu. You are righteous. You are righteous is because of Jesus. So owangi whawale inga ka ue ki apolo. Owangi e koe whakanga inga ngisi mauleo ese. E whawale inga oe. Paule mea ua e lo le truth. Sa vali sa oa oe. Makaula ila wa aia ke riso Yesu. O ia le amakanga e avea lau wala uinga. Ngake whahi uinga. Whahi ule samule mule ngiko sanga. Malore folau. Malore whakamakangi. Malore saili malo. O amea uma ngale leile kausanga linge. Ia o kako whapea ifo i o kako loko. Anga le ai ale akua. All glory and all the honor belongs to Jesus. I mea le lei o linge kausanga. O afo i mea le lei. Whai maile kala paulo e kasi ale mea o ke whangalo. Ma o le kuangai. A o le lumangai, o ke momo e kaulai e esea. Langa ele o le kuangai la ele promised land. O le lumangai la ke angai ele promised land. Ia e whamalosi ma ia loko kele. Ma ia kaula pea lau wa ai a Yesu. Kaula pea lau wa ai a Yesu. Ma ia o ngā kokongu le mu Yesu keriso. O le alo o le atua soifua. Ngā whangau mai. Mo oe, mo au. In Jesus' name, and everybody says, Amen. Ave sau pati le atua nei tai au. Elo tu lai mai o le whai uno tato sauninga nei vaenga le tai au. O le tu le ngang whaftai nei vaenga le tai au le tato fola. Fionga pa ia le tu o whapena o mana vina nei tai au. Sia tō rima i loa tua. Na tā ue māta i o whamei. E il misiona al tātou ri. Na sau e vatu le ola i le tātou wola atili. A whamei il misiona al ti Apollo. Pia ngā oi whasioti whaawatia. Te no misiona ngai lua. Ngā kupu uma le pōle anga soifua Yesua ngā pō. A kau mwhai he rota. Whamei. O. A kau maua. Foi mai. O nale kala he rota. O te aruato te ifo i le pepe. E pepelo. E pepelo he rota. Lenga ka uanga ngei ke loi. Na fuenga lua meriki Apollo. E kau mawhai a ke oe mau. Ia aua nge kau ngu le mea. Nga whinga ngalo i le tua. Sia tō lima le tai aure nei loa tua. Nanga lue umai le pō na pō. Mea i e lua. Alo e whai tau le mātai e lua lono. Whai kau akolo ma ka aupu ngai lua. Ngā alo sa wai whai mai le tala. A he rota i mā koi angoa. Mai au mai mā koi mai sa sae le mamau. Mo mai e sa ili le tupu. He is the king. He is the law. Whai mai e whangau mai e whai mai le kupu. Nenga ngā hika i le loto he rota. Ngā hika le loto he rota.
e kau wa ko na ma koi o le kupu ai ga ke le loa au ma au he rota o yo le kupu lenga kupu le po lenga anga po anga lue o ma me e lua fai mai le kala ale angelu la ma koi sui le ala change the way sui le ala wa me o la ngona le tai alu nei a le wala au le fai la uga sui le ala a e ma fo e kalu e o malo e la ko kalu ke kaele ile sami o ke kau ya joy kasi le ngame ka ma sui le tai alu nei tau ya joy o le kele aso le vai aso au ke fa mangatu ya joy le tai alu nei fa mal mole a o te ma fo e kalu ke kaele alu asiasi o wainga alu celebrate alu ave ele me alofa tala lo si o lima nei tai alu ele o ko ke lo ko la uga o le wa uma le la uga si o lima na o ile tua nei tai alu o le o kula na talia Yesu ave mali faola receive Jesus as your personal savior that's all hallelujah pese me le au pese si a to lima le tai alu nei fa stai mo le fe au oh hallelujah Lord Jesus the hallelujah Father reason I live. thank you Lord Oh, si a to lima le tai alu no go ya no Lord hallelujah Jesus the only reason I live. Oh, what a reason. Jesus the only reason I live. Oh, what a reason. Jesus the only reason I live. Oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus the only reason I live. And oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus the only reason I live. And oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus the only reason I live. And oh, what a Yolo mato watua. Ole makua anga le ngāru kisi masilo mato tama. Mato te mai mato te whawhetaya ma fia fia. I lawa fiolo mato tama. O lawa fiole lio leola. Are ua mato iai le tae ole nei. Fo ina vi inga I lawa fiolo mato watua. After ila fona na wala na silo whawhetaya ia matai. Nāru mato taru whanamia na fia. Awa mato. Kese kusola tina na leila wa fiole nei tae au. Whanamia le ie. Wako kalame wako whanga to italiwa. Whanamia oero mato tama. Nui ela wai kare siele nei tae au. Ano leita maa wako whanga wako i. Por kalame la inga. Ano leila wa fio whanamia. Mato tama matina mato. Mato uma. Oio asiele mato nei tae au. Tayo mato. Tayo mato mato whanera. Pena hoi ora. Sila mio mai ma. Mato mato mai tama. Ano leila wa fio whanamia. Na ua mani. Nofo ano. Ano leila wa fio siaso. Toi taliu mai mato whiloa. Fo ili inga ila wa fio na leisi mato tama. Tolo. Lau whanaro longa ya. Yamu. Tolo Guilherme, Prefeitura Rovina, mas não pode falar dia da UFIO. Dia aí matou malama lo matou também. Agora lei nem tá ela lo matou tu. Fala dia, fui mas eu não vou
nanga bulu ai ma ma pa mai se lo nanga na o fio ma este si le fio de o pe ma no ne ai mo lo fia ai mo lo fa no ma tu te torno lo ma o la o fio pa ma ya le ne ta por di in ai o poi le un po' di dicevo se io parlavo se io mi mettevo fare quello che Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and Poi mi inga ina wo fia tamani nei tae. O sua fo ma tu wole na awa tu ku ku ma tu le le ma tu. Poi mi inga ina wo fia. O sua fo ma tu wole na awa tu.